Hujan deras disertai angin kencang sebabkan puluhan bangunan rumah di kota Tasikmalaya, Jawa Barat rusak. Bahkan seorang balita nyaris tertimpa genteng rumah saat berusaha diselamatkan ibunya dari rumah yang bocor. Hujan deras disertai angin kencang melanda kota Tasikmalaya, Jawa Barat Kamis sore. Akibatnya puluhan rumah serta bangunan tempat usaha rusak ringan hingga parah diterjang angin. Atap baja ringan sebuah toko mebel di Jalan Sambong Jaya ambruk. Baut pondasi baja ringan senilai 25 juta rupiah tak kuat menahan kencangnya hembusan angin. Padahal atap baja ringan ini baru dibangun sehari lalu. Beruntung, meski pekerja tengah membuat kursi dan lemari lolos dari maut setelah berlindung di dalam toko. Udah ada angin besar. Angin besar. Kalau baru selesai dibangun ya? Iya, ya kencang. Kalau yang kerja tapi tidak ada korban? Nggak ada, alhamdulillah. Tak hanya toko mebel, semua pemandian kendaraan serta 20 rumah warga Sambong Jaya rusak dihantam angin kencang. Genteng rumah warga ambrol hingga air masuk ke dalam rumah. Seorang balita nyaris terkena genteng saat sedang diselamatkan ibunya. Iya, hujan dulu, pas hujan dulu kita langsung datang angin besar. Ibu nyelamatin diri langsung? Iya, mau lari sambil gendong anak. Lari kemana ibu? Ke sini, ke depan, udah banyak genteng pada terbang. Sejumlah warga langsung berusaha memperbaiki genteng rumah yang ambrol. Mereka memanfaatkan genteng sisa untuk menambal genteng yang pecah. Belum bisa dipastikan berapa total kerugian yang diderita warga akibat bencana ini. Pemerintah daerah melalui BPBD Kota Tasikmalaya masih melakukan pendataan terhadap korban angin kencang ini. Deden Rahadian, Kota Tasikmalaya.